Taklai 2021-22 ni je Pradhan Mantri Housing je scheme, o scheme central government ni chaitokmung bisingtwino agio Bamfront sorkar tongphuru borokno survey khaiwi o jaga sabo sabo nok manwi man hwnwi nokni o jaga list khaijakha, computerizing thangkha. Kintu tabuk BJP IPFT sorkar jara bishes khe taklai jara nok mannani bagwi bumung list wngkha, jani mungwi sanction phaikha Delhi thake, bongno cancel khainani bagwi tabuk chaitogwi tongo, notice rwi tongo. Potro potre notice kami amchai kotojon kamio potria thang, sabo saimannai. Ahai khaiwi jara ni mungwi nok sanction kha, nokno cancel khainani bagwi jeta saktarmani, obo balai kheno chaya, obo onnai. Are nwng Tiprasa ni bagwi se hwnkha khe, Tiprasa thansa thansa ni hwnlaio, Tiprasa ni bagwi hwno, hwnkhe tini IPFT phaikha, tini Tipra Motha phaikha, bebakni Tiprasa ni kok sawi sorkaro phaikha, hwnkhe tamni bagwi borok nokle, ei je tini Mandai block o 1096 jona, Hejamara block o 264 jona, Berbari block o 441 jona, hwnkhe Lephunga block o 781 jona, hwnkhe Jirania block o Tiprasa wansa milwi 2894, Old Agartala block o 774 jona. Hwnkhe borok to bebak no Mandai block o to onno dophani borok kwrwi, Hejamara to onno dophani kwrwi, Belbari to onno dophani borok kwrwi, borok to bebak se Tiprasa, bebak se mannai, manani dorkar. Hwnkhe nwng nangkha khe kwtal borokno jana rwkha rwdi, tai kwtal nwng sanction khaiwi nwng rwnani bebosta khaidi. Tiprasani kok sawi, Tiprasani banta seknai obo tongwi manya. Kajei jara nok ni bagwi taklai bisi ni bisio jani bagwi nok sanction phaikha, borokno nok rwnani bebosta khaithung. Nwng mankha hwnkhe kwtal twi phaidi, kwtal borokno rwdi, kintu jani mungwi sanction wngkha, bo CPM wngmano, bo Tipra Motha wngmano, bo IPFT wngmano, bo Congress wngmano, bo BJP wngmano, bo Tiprasa lukurokno boni manthaino nwng haikhe bachinani bagwi sorojontro khaimanya, kaisa obo bondo wngnani dorkar. Tobe o kokno chwng sanai, ei je Mandai block, Hejamara block, Lephunga block, ekjon borok jodi bad rwkha hwnkhe, takhurok bukhurok norok block o thangdi, village committee office o thangdi, nangkhe chini oro phaidi, nangkhe chwng court o thangnai, case khainai, sorkar raida manwi, sorkar se nini mungwi sanction khaikha, survey khaikha, nini nokno cancel khainani bagwi borok tabuk je saktarmani, obo balai kheno ain birodhi, niyom birodhi, nangkhe chwng court o thangnai. Kaje aboni bagwi bebakno kha kwrak khai, ei ghotonani birudde protibad khaidi, khorang tisabaidi, obono chini koimung tongnai, GNP ni theke bebakno hambai.